¿Despiertas con dolor de cabeza, tensión en la mandíbula o migrañas frecuentes? Muchas veces el cuerpo descarga el estrés acumulado apretando esta zona, mandíbula, cuello y rostro, incluso mientras descansamos. Aquí el masaje facial ayurvédico ayuda a relajar la musculatura facial, aliviando la tensión acumulada y dándole una señal de calma al sistema nervioso. Porque cuando el cuerpo finalmente se relaja, el rostro también cambia. Si llevas tiempo sintiendo tensión, cansancio o un cuerpo que no logra descansar, quizás esto es lo que necesitas. Escríbeme y te ayudo.